Èngghâr ka rèng towana. Kobâtèr ècabut Islamma. Rèng dhârka ka rèng towana. Kobâtèr ècabut imanna. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد شفيع المذنبين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حضرات المكرمين والمحترمين، para alim ulama, para ru-ghuru ngajhi, para asatid sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, tor bhâdhân kaulâ hormati, akhussul khusus Ketua Ranting NU Bangkal sekaligus Ketua Kumpulan Nur Yasin, sè moljâ Al Ustadz Slamet Riyadi, sareng sadhâjâ pengurus-pengurus NU sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Tak lupa juga Sohibul Bait, tuan rumah Bapak Hendianto sekeluarga, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Hadirin para jemaah kumpulan sè sami-sami moljâ'aghi Allah sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillah, kabidhân ator ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ mabânnya' mojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik sareng hidayahèpon sè èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, saèngghâna è sa'at malem mangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan bisa apangghi polè dâlem kompolan rutin sè mabâdâ neng è Dhisa Bangkal ka'dinto sabbhân malem Kemmès. Moghâ-moghâ shalawat sareng salam selalu tercurah limpahkan kaharibaan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon abhâkta tor ngangkès bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâri alam sè petteng nojjhu ka alam sè tèra', tantoèpon kalabân bâdâna aghâma Islam. Para rabu, para ajunan tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, alhamdulillah. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ta' èsa-ghâressa. Mangkèn kaulâ bi' ajunan nyampè polè ka bulân Sya'ban, insyaallah ta'ala. Sè sakejjhâ' aghi' bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bhâkal ngadhebbhâna bulân Ramadan. Maka kadhi ka'dinto para rabu, mandhâr mandhâr omor sè bâdâ ka'dinto kaulâ bi' ajunan èparèngana dâpa' ka bulân Ramadan, bân bisa ngalaksana'aghi ibadah sabulân bhenteng è bulân Ramadan ka'dinto kalabân ibadah puasa. Para rabu, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pasèra orèng, ca'èpon Kanjeng Nabi, pasèra orèng sè bhunga, senneng atè bhunga kalabân maso'na bulân Ramadan, maka haram apoy naraka paghi' ngello' ka jasadda orèng ka'dinto. Dhâddhi, kaulâ bi' ajunan para rabu, sè pèra' coma karè maghitong jhâri kaulâ bi' ajunan sè dhâddhi dâpa' ka bulân sè penno barokah ka'dinto para rabu, sambut bulân ka'dinto kalabân abâ' senneng ghumbhira atè, saèngghâna adhâddhiyâghi abâ' ka'dinto para rabu kasalameddhân abâ' è dhunnya, langkong-langkong kasalameddhân paghi' è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan dâpa' ka bulân Ramadan sè sakejjhâ' aghi' jhâ' lebur dhâddhi mosona Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèrèng abâ' laksana'aghi ibadah bulân puasa sè bhâkal dâteng ka'dinto. Aponapa para rabu, Ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad nalèkana ongghâ ka mimbar. Kanjeng Nabi nalèkana akhotbah ka'dinto para rabu ongghâ ka mimbar. Dâpa' ondhek sè partama, sobung napa-napa Kanjeng Nabi amin. Ongghâ ka mimbar yang kedua polè amin. Ongghâ ka mimbar yang ketiga polè amin. Salastarèna ka'dinto sahabat bâdâ sè atanya, "Ajunan ya Rasul, ponapa ajunan ma' mator amin, amin, amin tello kalè?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Sèngko' èrabui Malaèkat Jibril," ca'èpon Kanjeng Nabi. Dhek-ondhek sè partama, Malaèkat Jibril adhâbu, "Muhammad, pasèra orèng dâri ommaddhâ panjhennengngan sè èbâcaè shalawat, tapè ta' maca shalawat ka panjhennengngan Kanjeng Nabi, bân Allah èjhâuwâghi dâri rahmattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala." Kanjeng Nabi adhâbu, "Amin." Dhâddhi ka'dinto para rabu, nalèkana kaulâ bi' ajunan jhâu dâri rahmattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sulit bâ'-abâ'ân para rabu kaangghuy maso'a sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa? Karna Allah adhâbu, "Udkhulul jannata bi rahmati." Maso'a bâ'na ka sowarghâna Sèngko' kalabân rahmatta Sèngko', ca'èpon Allah. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan, abâ' alako ibadah, alako bhâghus ka'dinto, sadhâjâ kèng polana abâ' ollè rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan sè arep ka'dinto rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan manabi èmaosè shalawat, kaulâ bi' ajunan ajâwâb. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan jâwâb kalabân, "Allahumma shalli wa sallim wa barik." Ka'dinto. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan shalawat, pa-istiqomah para rabu, karna ka'dinto parènta wajib. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala sabellun ka'dinto para rabu marènta'aghi dâ' ka kaulâ bi' ajunan èpakon ashalawat ka Kanjeng Nabi, Allah dhibi' ampon ashalawat langsung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto para rabu bâdâ sèttong dhâbu, ketika ampon bulân Sya'ban. Ka'dinto sèttong hadis dhâbuwâghi para rabu, ketika ampon bulân Sya'ban, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto andi' malaèkat, sè malaèkat ka'dinto lèmbângnga bâdâ è ngibun tèmor. Sèttong, ka lèmbâng sèttongnga ka'dinto bâdâ è ngibun bârâ'. Ketika ampon maso' bulân Sya'ban para rabu, maka orèng-orèng ka'dinto sè maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, maka malaèkat ka'dinto nyellem neng è ma'il hayat. Samponna nyellem neng è ma'il hayat ka'dinto para rabu, pas malaèkat ka'dinto onga' polè dâri aèng ka'dinto, pas ternyata aghibessaghi ka kalèmbângnga. Pas nyapcap dâri setiap cap-capan dâri kalèmbângnga malaèkat ka'dinto, sè setiap cap-capan ka'dinto bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi malaèkat sè tugassa malaèkat ka'dinto para rabu anyo'onnaghi du'a salamet bagi orèng-orèng sè maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampè' dina kiamat. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan, è nalèkana bânnya' terros istiqomah maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, maka kaulâ bi' ajunan ghâdhuwân malaèkat para rabu sè tugassa nyo'onnaghi sapora dâ' ka kaulâ bi' ajunan sampè' arè kiamat. Ka'dinto istimewana kaulâ bi' ajunan maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sè kapèng duwâ' para rabu, sahabat atanya polè, "Amin yang kedua ponapa ajunan, ya Rasul?" Kanjeng Nabi adhâbu, Malaèkat Jibril adhâbu, "Muhammad, pasèra orèng sè kacapo' ka bulân Ramadan?" Pas ternyata Muhammad dâpa' ka bulân Ramadan, orèng ghâpanèka ta' endâ' apowasa, ta' ngalaksana'aghi parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadah powasa panèka, maka orèng ka'dinto èjhâuwâghi dâri rahmattèpon Allah bân èpamaso'a ka naraka Muhammad. Amin, ca'èpon Kanjeng Nabi. Dhâddhi setuju Kanjeng Nabi para rabu, èaminè nalèkana orèng-orèng sè membangkang parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala dâpa' ka bulân Ramadan para rabu, kaulâ bi' ajunan ta' bisa malaksanakan ibadah bulân powasa. Kemudian, konteks yang ketiga, para rabu, Kanjeng Nabi ka'dinto ètanya'aghi polè bi' sahabat, "Amin yang ketiga, Kanjeng Nabi, ponapa ajunan ka'dinto?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Malaèkat Jibril ngoca' ka sèngko', sapa orèng sè kacapo' ka rèng towa duwâ'na, kacapo' ka omorra rèng towa duwâ'na, tapè ta' atotè, ta' alatè, ta' ngarabât ka rèng seppo duwâ'na Muhammad, maka orèng ghâpanèka èjhâuwi dâri rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala bân èpamaso'a ka narakana Allah nalèkana dhârâka ka rèng towa duwâ'na." Amin, ca'èpon Kanjeng Nabi. Dhâddhi ka'dinto, para rabu, mangka kaulâ bi' ajunan ka'dinto manabi ghâdhuwân rèng seppo duwâ', Parabâ' manabi ghi' bâdâ omor, rabu kalabân bi' ajunan, andi' pèrotangan jasa dâ' ka beliau, dâ' ka mereka sè bâdâ è alam dhunnya, langkong-langkong sè bâdâ è alam kubur. Dhâbuna Habib Abdul Qadir Ba'bud, beliau menceritakan ka'dinto, bâdâ sèttong orèng seppo ka'dinto, usia ampon lanjut, sekitaran 80 taon. Ka'dinto ajhuwâl korong. Ajhuwâl korong èghibâ dâ' bârâ' dâ' tèmor. Ètanya'aghi sareng Habib Abdul Qadir ka'dinto, "Pa', panjhennengngan seusia samangkèn ka'dinto, usia 80 taon, addhuna panjhennengngan duduk manis, neng-enneng, ma' ghi' alako panjhennengngan?" Ca'èpon Habib Abdul Qadir. Pas ternyata Habib Abdul Qadir ka'dinto adhâbu, "Salana panjhennengngan ta' andi' ana'. Jhâ' sè sampèyan andi' ana' kan nyaman èjhâmin bân na' potona, kan nyaman panjhennengngan bân èberri' fasilitas sè lengkap bân na' potona." Pas ajâwâb orèng seppo ka'dinto, "Saporana, Bib, bânnè dhân kaulâ ta' andi' ana', Bib. Kaulâ andi' ana' pa'-empa' ghi' soghi kabbhi. Ana'na kaulâ sukses kabbhi, Bib. Ana'na kaulâ ngoca' ka dhân kaulâ, 'Pa', sampèyan alako. Biaya hidup panèka mahal. Napa polè biaya matè, Pa', sampèyan. Ghi' mellèya lakona malarat, Pa', sampèyan kodhu alako.' Kaulâ èsoro ana', Bib, sukses kabbhi ana'na kaulâ sè alako ka'dinto, Bib. Sukses ghi' soghi kabbhi, tapè kaulâ sè alako èsoro ana' ka'dinto, Bib." Saporana para lambâ' rèng seppo ka'dinto. Bisa arabât, bisa aladhin, bisa mangajhi, bisa masakola, na' potona pa'-empa' para rabu. Bilâ na' poto ta' èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, na' poto sè pa'-empa' ta' kellar ajhâmin makanè rèng seppona para rabu. Panèka sè kadhâng dhâddhi dhudhukanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalèkana kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ka'dinto ta' ghâtè dâ' ka rèng seppo. Mangkana ridhallah fi ridhal walidain. Ridhâna Allah bâdâ nèng è ridhâna rèng seppo duwâ'. Bhendhuna Allah bâdâ bhendhuna nèng è rèng seppo duwâ' jhughân para rabu. Jangan sekali-kali kaulâ bi' ajunan nyakè'è. Jangan sekali-kali kaulâ bi' ajunan akeccet ka rèng seppo duwâ', dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ para rabu, maka kaulâ bi' ajunan bhâkal èlaknat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa alaihissalam mator ka Pangèran, "Ya Rabb, abdhina terro entara ka Fir'aun, Ghustè. Abdhina terro ngoca'a ka Fir'aun, Fir'aun pakon ambu ka abdhina. Bahkan Fir'aun ka'dinto abdhina terro merrangana, pakon ambu Fir'aun ngako Pangèran, Ghustè." Allah adhâbu ka Nabi Musa, "Iyâ, Musa, bâ'na mangkat ka Fir'aun, Musa, tapè kalabân sarat bâ'na paandhâp asor, ta'dhiman, hormat, ngagungngaghi ka Fir'aun bâ'na, Musa." Mator Nabi Musa, "Anapa, Ghustè, ma' abdhina kodhu andhâp asor, kodhu tatakrama ka Fir'aun, kodhu ngangghuy tatakrama, kodhu paalos ka Fir'aun, anapa, Ghustè?" Allah adhâbu ka Nabi Musa, "Karna Fir'aun jârèya, Musa, tao rassana arabât bâ'na, Musa. Jârèya tao arabât bâ'na Fir'aun, Musa." Anèka para rabu, ghân orèng pèra' ghun arabât dâ' ka Nabi Musa alaihissalam, bân Allah èpakon soro hormat, soro ta'dhim, soro paalos, soro paandhâp asor dâ' ka sè aradin para rabu. Napa polè rèng seppo kaulâ bi' ajunan, bânnè ghun pèra' arabât para rabu, tapè sè nyokobhi kaulâ bi' ajunan, sè malarat, sampè' nalè'è tabu' malarat, marajâ'â kaulâ bi' ajunan lambâ' para rabu, mosyakkat rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan sè marajâ'â bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto. Mangkana para rabu, ka'dinto, è sèttong bâkto, bâdâ sèttong syèkh ka'dinto. Mangkat ka Mekkah para rabu, amèt ka rèng seppo binè'na ka'dinto, pèra' andi' rèng seppo binè' sèttong. "Èbhu, abdhina mangkat ka Mekkah. Aibâdâ'â ajji abdhina, Èbhu." Èbhuna ngoca', "Ella, Cong, bâ'na ta' wajib mangkat, Na'. Bâ'na wajibhân aladhin sèngko', engko' mon kajheddhângnga sapa sè ngembhân? Engko' mon nakana sapa sè adulângnga, Na'? Bâ'na ta' wajib, Na'. Ella, bâ'na neng-enneng dhiyâ, aladhin sèngko', Na'. Ghânjhârânna arajâ'ân bâ'na entar ka Mekkah ibâdâ." "Bhunten, Èbhu. Abdhina mangkat ka Mekkah, abdhina ibâdâ, Èbhu." "Ella, Na'. Jhâ' mangkat bâ'na, engko' sapa sè arabâdhâ?" Ètegghu' bân rèng seppona, tarètan. Ternyata èkeppar embu'na, "Bhunten, Èbhu, abdhina mangkat ka Mekkah, karna abdhina ibâdâ ka Mekkah." Mangkat para rabu èdina'aghi rèng seppona dâlem kabâdâ'ân kecewa neng kadhibi'ân para rabu. Samponna mangkat èdingghâl rèng seppona, embu'na talocor ngoca', "Bâ'na mon mangkat, Cong, palang. Bâ'na mon mangkat, Na', calaka'." Mangkat para rabu. Samponna mangkat orèng ka'dinto dâpa' ghân sèttong tempat para rabu, maso' ka dâlem masjid ngampong asolat, syèkh ka'dinto. Asolat neng è masjid, samponna asolat è masjid, khusyuk ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, neng-enneng dâlem masjid, bâdâ malèng para rabu ètabâng. Malèng neng è dhisa ka'dinto ètabâng, malèng ka'dinto maso' ka dâlem masjid, dâpa' ka dâlem masjid, kalowar polè alonca' ka dâlem masjid, èsangka malèng. Èketthok tanang duwâ'na. Èketthok soko duwâ'na, ècolek mata duwâ'na para rabu. Nangès. sè ka'dinto. Kaulâ ta' ngèco'a, kaulâ ta' la-nyala'a, kaulâ èbâdâ'â, kaulâ èntara ka Mekka, tanang duwâ' kaulâ ma' èketthok, soko duwâ' kaulâ ma' èketthok, mata duwâ' kaulâ ma' ècolek, kaulâ ta' la-nyala'a. Ètanya'aghi pasèra ajunan, bhunten kaulâ Syekh anu Syekh kaulâ. Lu saporana sè ta' onèng jhâ' panjhennengngan ka'dinto. Ternyata para rabu pas èterraghi ka èbhu. Èthok-thok labângnga bân sè ngaterraghi. Ngoco' molok salam ka'dinto. "Assalamualaikum, Ummi." Kalowar èbhuna, "Sapa bâ'na, Na'? Sapa bâ'na, Cong? Tanang duwâ' ampon tadâ', soko duwâ' ampon tadâ', para rabu. Sapa bâ'na, Na'?" Ta' kennal, para rabu. Abdhina èbhu sè ècapo' laknaddhâ ajunan, sè ècapo' bâstona ajunan. Abdhina èsangka malèng èbhu, abdhina èketthok tanang duwâ', abdhina nyo'ona sapora ka ajunan, Ummi. Ka'dinto para rabu nyata, laknaddhâ rèng seppo duwâ' manabi mator dâ' kaulâ bi' ajunan palang, maka kaulâ bi' ajunan bhâkal palanga salama-lamanya, para rabu. Sabâna Sayyidina Umar bin Khattab, bâdâ orèng lakè' saudagar, pedagang kaya raya, ka'dinto sukses. Sèttong bâkto, èbhuna seppo entar ka'dinto, mènta'a obâng kaangghuy èkabâlânjhâ sabbhân arèna. Ngoca' ka pottrana ka'dinto sè lakè', ka pottrana, "Cong, engko' terro mènta'a pèssè, èngghi bâlânjhâ, èngghi biaya hidup sèngko', Na'." Ternyata kalowar rajina para rabu pas ngoca', "Ka', mon sampèyan rèng seppo binè'na sabbhân arè mènta obâng dâ' ka'dinto, maka rèng seppo binè'na akarep bân kaulâ sareng panjhennengngan è dâlem kabâdâ'ân matè. Kaulâ èpamèskèna bân embu'na sampèyan nèka. Mon sabbhân arè mènta." Ternyata para rabu, lakèna ka'dinto sampon èkoca' bân sè binè', teppa' ka rèng sè lakè sè soleha. Lalakè sè soleha sè tako' ka binèna para rabu, anganga, enga' enggu ta' èpècè' neng-enneng para rabu, pas embu'na ta' èparèngè obâng walaupun 1000 rupiah. Palèman èbhuna dâlem kabâdâ'ân kecewa, putus asa para rabu. "Engko', Cong, terro mènta'a pèssè, ternyata ta' èberri' bân bâ'na. Engko' mènta'a ka sapa, mènta ka bâ'na, Cong?" Palèman para rabu. Akhèrra orèng lakè' ka'dinto pas mangkat adhâghâng, ngèbâ dhâghânganna kabbhi, dâpa' ghân sèttong tempat para rabu, ternyata èrampok hartana kabbhi, èpaabi' bân rampok. Pas orèng ka'dinto èketthok tanang duwâ'na para rabu. Samponna èketthok tanang duwâ'na, pas tanangnga ka'dinto ètalè'è sabâ' neng è lè'èrra para rabu. Palèman ka compo'na nangès para rabu. Èolok rèng seppo binè'na makonan tarètanna, olok engko' embu', arèya engko' gara-gara laknaddhâ embu'. Palèman dâpa' ka èolok ka'dinto para rabu, embu'na dâteng, "Ummi, jhâ' sènga' abdhina aparèng ghellâ' dâ' ka ajunan 1000 dirham bhâi, Ummi. Maka yèktèna tanang duwâ' kaulâ ta' kèra ketthok, yèktèna harta kaulâ ta' kèra èrosak, hartana kaulâ ta' èrampok, Ummi, gara-gara abdhina, gara-gara binè sè korang ajhâr, Ummi. Abdhina nyo'ona sapora dâ' ka ajunan." Èbhuna ngoca', "Enjâ', Na', engko' ta' pernah adu'a palang ka bâ'na, Na'. Engko' pernah bahkan engko' terro nyo'on ka bâ'na, Na', mandhâr salameddhâ. Sapa sè ngetthok bâ'na jârèya tanang duwâ'na, Ma'? Tapè jhâ' kobâtèr, Na', engko' akan selalu berdoa ka Allah. Moghâ-moghâ tanangnga bâ'na jârèya, Na', sè cekka' neng è lè'èrra sè akalong, sè berlumuran dârâ, Na', bân Allah Subhanahu wa Ta'ala moghâ-moghâ èpabâliyâ kembali asal, Na'." Samponna tèdung para rabu orèng lakè' ka'dinto pottrana, sabellun maso' salat sobbhu para rabu, subhanallah, mandhina du'ana rèng seppo binè' para rabu, tanang duwâ'na kembali asal abâli sadia kala para rabu. Anèka du'ana rèng seppo para rabu. Mangkana du'ana Kanjeng Nabi Muhammad, mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Du'aul walid li waladihi ka du'ai li ummati." Du'ana rèng towa ka ana'na persis akadhiyâ du'ana sèngko' dâ' ka tang ommat, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan para rabu mon pon ollè ridhona rèng seppo duwâ' para rabu. Kaulâ bi' ajunan manabi ampon èdu'aaghi bân rèng seppo duwâ' para rabu. Sobung hijab, sobung areng lèng-alèng neng è aras para rabu. Du'ana rèng seppo duwâ' ka'dinto tembus dâ' ka aras langsung ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ bi' ajunan para rabu ngèrèng, abâ', jhâ' sampè' dârâka ka rèng seppo duwâ'. Manabi odi' è alam dhunnya rabât, pateppa' ladhin, pateppa' pabhunga para rabu. Berapa harta yang akan kita berikan kepada beliau? Fa insyaallahu ta'ala, kabhungaan-kabhungaan beliau akan menjadi keuntungan kaulâ bi' ajunan sadhâjâ è dhunnya bân è alam akhèrat. Bân kaulâ bi' ajunan para rabu kodhu jhughân arabât aladhin dâ' ka bângaseppo kaulâ bi' ajunan sè bâdâ è alam barzah. Kalabân abâ' nyambhung la-bhâlâ, asadhâkaaghi hartana, bân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ para rabu adu'aaghi mereka-mereka malem mangkèn sè ta' bisa along-polong bân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ para rabu. Kaulâ bi' ajunan sadhâjâ para rabu rajâ pèrotanganna dâ' ka beliau. Beliau berjuang, berkorban, marajâ. Kaulâ bi' ajunan sadhâjâ arabât bhunten kaulâ sareng ajunan sadhâjâ serba gratis para rabu, ta' mènta napa-napa. Lalu kapan dan berapa gratisan kita untuk beliau para rabu? Malar mandhâr kaulâ bi' ajunan sebagai na' poto dâri rèng seppo kaulâ bi' ajunan. ajunan sadhâjâ, bisa arabât sè bâdâ è alam dhunnya, bisa alatin sè bâdâ è alam kobhur para rabu, akalabân adu'aaghi bân nyadhekkaè beliau, bân malar mandhâr para rabu kaulâ bi' ajunan sadhâjâ samponna kita berbuat baik kepada orang tua, maka mastè kaulâ bi' ajunan ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad bhâkal èbhâghusè jhughân sareng na' poto-na' poto kaulâ bi' ajunan, karna ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Aghâbâyâ bhâghus bâ'na kabbhi ka rèng towa duwâ'na bâ'na kabbhi, maka bhâkal aghâbây bhâghus sapa poto-potona bâ'na kabbhi, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad. Maka ridhona Allah, nalèkana kaulâ bi' ajunan mabhunga para rabu, maka Allah bhâkal ridho. Tapè sabhâligghâ bhendhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalèkana kaulâ bi' ajunan panèka bângal, dhârâka, nyakè'è ka rèng seppo duwâ', awas para rabu, sakejjhâ' aghi' kaulâ bi' ajunan bhâkal èbhendhu bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr kaulâ bi' ajunan para rabu, tamaso'a na' poto sè bisa salalu dhâddhi lep-celebbhân atèna rèng seppo duwâ', macellep dâ' ka rèng seppo duwâ', mabhunga dâ' ka atèna rèng seppo duwâ', è dhunnya mèla kantos nojjhu dâ' ka alam akhèrat. Amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Rèng dhârâka ka rèng towana, kobâtèr ècabut Islamma. Rèng dhârâka ka rèng towana, kobâtèr ècabut imanna. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah. Orèng èlaknat rèng towana, saabiddhâ kan palangnga. Rèng towa mandhi duwâna, mon abâsto dhâddhi tèbâna. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Ya Allah, sapora'aghi rèng seppo duwâ' abdhina kabbhi sè bâdâ è dhunnya pasennengngaghi, sè bâdâ è kobhur pabhunga'aghi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Manabi amal abdhina Allah Allah dâ' ajunan katarèma. Padâpa'aghi jhughân ghânjhârânna dâ' rèng seppo duwâ' abdhina. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Para rabu, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mungkin ka'dinto sè bisa sampaiaghi bhâdhân kaulâ. Korang lebbina nyo'ona sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.